Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Risa, dumagas ka pa, balasang kao. Wan tata, apay ka di? Naggapwam. Ay na, naggapuak man ije pang kagtata. Amoy umaten. Saan ngaglamot ti taon, no sana mapan itibang kagun no taltalon. Naggagat kayo nga rod nga agasawa. Agsadot-sadot kami di taak. Awan lat amo kon tata. Dilpatan milaan nga agasawa adagiti siko me. Unay daytan. Uwan gayam, pinadagas ka taalaam daytoy impaw it ni Michelle para kada kayaw. Nang rona dagiti anak mo. Wow! Talagamot ni Bestik. Sana makaliplipat Kakaiso na amayat mo't ti trabaho na ijay abroad. Wan nga rod tata. No jakla pang panunutan nga ubing pay dagiti anak ko. Aga-abroad ak kumamat. Ay sus, bantayam pay laeng dagiti anak mo. Kaasi damat no panawam ida. Dayta nga rod mo ti pampanunutak tata. Daytan tumot ngamin asa-asawa dita tinmun unang inararamid ko. Anya ngay ita. Nagadayon tinangitarayan ni Michelle kanyak. Purwa-purwa kan naklaangan jagayem ko. Inikam kumapay ni Riza kadagiti delata Wen, di ka agdanag te inikakmat. Nasingpot day di agayem ni Michelle. Wen, iso na laeng ta. Permay ababawi na anaki asawa adagos. Adong aminen dagiti dinan maaramid manipod na kiasawa ken naganaken. Ay adu atalagan ti di na maaramid. Ununaan na pa'y dagiti anak na, sakbay amapan agpaspasyar dita. Dayta nga rod ket, iso makitak ti dakkel ababawi iti langana. Mabitla ang lakay. Nimot Michelle ti umaw-awad. Nanang, kumusta kayon? Kaasi ni Apo Diyos anak ko, nasalunat kami latakin ni tatang mau. Nagmayatan adenggan, nanang. Dayta ti kapatgan. Tinasalunat tayo akanayon. Katwan mat anak. Si kangay dita, kumusta kan? Nasaya at mat, nanang. Iso nga'y mawagak, tanangalak iti bakasyon ko. Agpaisaw? Wan, nanang. Agbakasyonak man, tamailiwa kundi ta Pilipinas. Ay katwan agbakasyon kamot anak ko. Nabayag ngaminan idinapan ka dita. Agupaten atawan ket di ka pa nagbakbakasyon na pulaws. Iso na panunot ko ti agbakasyon, nanang. Alangarod anak ko, agbakasyon ka, tanay, kaya't dakan ang makita iti personal. Talo abulan manipod ita, agbakasyon ako, nanang. Wow! Agbakasyon gaya man ti gayem ko. Wen, balasang ko, isumati ko na. Ay na, kaya't kun ang makita ni Michelle, sigurado ang nakarkaron na pimintas.
Sigud lang nga raw din ang napintas, nakarakaro pa'y siguro itan. Ang mga nagkinisan. Kasla artistan iti kakinis kan kapintas na. Ay na, sobrang samot tunday tabalasang ko. Apalak nga ro ti sigud a kapintas na nana. Iso apatsik a nadublen ti kinapintas na ita. Umay kayon tuno sumangpet ata, addan tumot basit pagsasangwan tayaw. Una na, talagang umay kaminto. Ay na, nagpintas kamutan asimang pet anak ko. Siyempre, nanang. Hiyang mo ijay abroad Saan ko hiyang tatang? Sigo doon napintasak, tay malak kada kayo kaninanang. Amona! Katuan man. Marangarudan, huston day ta apin na sa blog. Agawid tayon anak ko. Ala, mangan kan anak ko. Talaga ngayon sa ganaan may ti isa sangpet mau. Wan tatang. Ayan na nga iti makan. Ay, bakit? Ayan nandag iti makan ngay. Wan, mabit laang. Ipapudot ko laang dagiti daduma at inref kumot nga main. Tapno saan amabanglas. Nagado siguro tinluto ni nanang. Ay, wala. Pinanunot na talaga ti pag-aayat mo asidaan, idi saan ka pa'y anag-abroad, anak ko. Ha? Adto yung timakaan. Ala, tulungan kan nga agao bakit? Agtugaw kalat talita sango ti lamisan, anak ko. Alaan may dagiti makan. Ne, pasig mo't anat natang dagito eh. Wen, anak ko. Oh, adtoy pay. Sigurado ang makaadom ti mangan ta naimas ti panagluto ni nanang mau kadagiti sidaan anat nateng. Oh, adto'y anak. Nangituno ak iti tarong. Isaw-saw mo di tabuguong anapuspusan iti kalamansa eh. Ado ti pagpilyam amasida a pasig anat nateng anak ko. Ha? Apay na kastoy timpasango yung kanyak, nanang. Tatang. Ha? Apa yan, anak ko? Kaslaak mo't lakaldingan. Tapasig aruot na gitayong pasango yung kanyak. Anya? Ne, katno pag-aayat mo asid sidaan dagita, idi saan ka pa'y anag-abroad, anak ko? Idi ngam saan itan? Ha? Itala nagbakasyonak. Ngam pasig mo't aruruot ti pasango yung kanyak. Katno kakastamot ti kay kayat dagiti balikbayan asid sidaan, ta saan da makasid sida iti kakasta ijay abroad. Sa bali ak kadakwada Awan pa'y limpyo mo't kadagiti pasango yung kanyak. Pasig anat nateng. Ay, Nawanan ti bisin ko. ha? Anya nga rod nga iti kayat mo akanan? Rumuarak laangan. Tamapanak mangan iti restaurant. Anya? Nay, di mo pa'y sinagid apulo sumutin nagrigrigatan mikin ni tatang mga insagana akanam anak ko. Diyak nga rod kayat dagita nanang. Iso ang mapanak mangan iti restaurant. Ay na, anya mo tunday dyan nga angot, nagbangsait. Ay ket ni Manen Michelle agsigsigarilyaw di tabiranda. Anya, naghangot day ta si Garilyaw. Wan nga raw, sa anak mo't nga agsigsigarilyaw. Ngam sobramot di anak mo nga agsigarilyaw. Maka may sakahan samot iti may nga aldaw. Anya amaysa, ket no makadua pa'y akahan no sumraw. Ay, grabe. Talaga atambot sonting iwat na. Ay, na, nagangot. Nagpintas, abalasang. Ngam grabe mat no agsusop iti sigarilyaw.
Anak, ikatumon ti pa nagsigsigarilyom. Madiday ta. Anya amadi kat in-enjoy ek tupay nanang. And enjoy yung angam kayat mo nga ron ti agsakit. Ay na, jak to agsakit nanang. Kan may isa, no agsakitak, adamot kwarta kapag paagas ko. Anyan ti kasta pa nagras-rason mo. No diyo kayat ngang anguton ti sigarilyo, adaywan daklaan nga nanang. Apay ngamin ayaan na sumok mo dayta. Kayat ko nga rod nanang, may at tupay. Iso abaybay andak, tanaragsakak ditoy. Michelle, saan ka narumwar mangan tayo pay? Ay na, jak kayat tinluto yun nanang. Da kayo latan timangan. Anya, Michelle, saan kumakasta anak ko? Di ka unay agbalain agastador tama day. Agurnong kakit day. Ta saan met nga agnanayaw nga adda ka iti abroad anapigsa nga agtrabaho. Apay aya, katjak nga rod kayat timakan dito'y balay, tatang. saan ka pa'y nga umin-inuman iti danom? Pasig a soft drinks tin inumam. Madiday ta anak ko. Ay na, kat no jak pulos makainom iti soft drinks, taawan ti kwarta tayo. Itataadan igatang ko, di gatangag kan inumak amin na kayat ko. Adalod kwarta, di gastusan. Kasta lang dayta. Ay na, nagpintas ka talaga, bestie. Saan ka makauma akit kitaan? Nagko na nga min makiasawa ka dagos. Anya nga ita, balay, kantaltalon latan ti taray ti biyag mo. Ay, huwan nga rod. Ngam anya nga rod nga ikat, kasta talaga. Kasto'y mati pinilik abiyag ko. Siya ka, ti mangen enjoy itan iti biyag ko. Huwan nga rod, makapaapal ka talaga. Ay, huwan gayam. Mapantayon tumangala iti uong tigarami iti taltalon. Naimas na diya sa bawan. Dahil ti paborito ta idya sidsidaan. Anya? Nagbudo dagiti garami. Madadaala ang tikudil ko amapan iti kataltalunan. Adan to pa'y dumkat kanyak nga alimatek. Ha? Ay na, jakla kaya ti mapanan iti taltalon risa. No awisan nak amapan iti mall, gowa ka dagos. Kasanungay nga awisan ka ijay mall, kat awan tupay ti pagplete ka mapan ijay. Di siya klangan ti maawis kan ka amapan ijay mall, tapno mapadasam mo ti makabadak ijay mall, bestie. Ha? Kakaiso ng adan kwartak tunggal kautak ti bulsak. Isa amapan taman ket di agmol, kalpasan na, mangantay tirwar. Angam kasanon dagiti anak ko. Kat anak mo na ta, mapantalaang mo't agmol. Iso amapan kakiti nagsukat, taagbanding taman ita, Risa. Ala, bakit? Sumurot ka latan kini Michelle. Tagbanding kayo man nagpaiso. Sigurado ka? Win, sakpela ti mga sikaso ka dagiti anak ta. Pasensya ka na, no saan ka maipayan iti na namaya pa nagbiag. Bakit? Apo, agtal na ka man. Sa anak ba't nga agsapsapol iti adu akwartaket. Ti importante ket nasalun at tayo apada-pada. Imbag nga ron, saan ka hagsapol iti jak kabalan nga ipaay. Bakit? Istresan kakit din ka po iti dayta. Ay saanan. Basta di nakabkabilan ken nagagat ka, ayos kanyak daytan lakay. Dakulan ayaman ko dayta kin ni Apo Diyos. Dakdakkel pa ayaman ko ta nagsingpet ti asawa nga inted ti Diyos kanyak. Bakit? Sige, agpili ka lang ti kayat mo, bestie. Siyak ti makaam mo. Ay na, nagngingi na ti magatang dito yung mall, bestie. Itila kuman tiyanggi-tiyanggin at tinapananta. Anya, mapantay di ayan ti chip. Uray agpapadamot lang abado ti magatang ijay. Wan ngam saan a branded. Saan akas ditoy? Bestie, idulin mo lang ang ti kwarta magastusam. Anya kamutan. Makapasakit ka mo't itinakam. Igatangan ka lang arudan iti kayat mo. Pagkadkadampay laang,
Saan ngamin a practical, bestie? Siyak nga ro ti makaammo. Basta agpili kan iti kayat mo. Kan ipilyam mo tan dagiti anak mo, ta siyak ti makaammo kunak manen. Sige nga rod makaamu ka. Kasta No agsubliak iti abroad, masubot kon to amin ang nagastos ko dito Pilipinas. Ay na, nagadun tinagatgatang ta. Urayak lamaulaw iti kadakkel ti binayadam. Awan dayjay. Binting laang dayjay no para kanya. Ha? Umay ka, mapantamangan iti restaurant. Kwa. Adaan mo ka na imas a panganan. Ha? Umay ka, ijay ti papananta. Apay adito'y turo-turo ti mayanta. Suki ak ngaminan ditoy. Kayat ko dagiti makmakan nga ilakla ko da ditoy. Nalaing pa'y ti kukda. At yun na pa'y adya restaurant a social dita. Ay na, jacket dito'y. Kasla, nagrugit dagiti lamisaan da. Kan adapay ngilaw. Ha, nagaangot pa'y dagiti da duma customer. Wan taglalaok mo ti mangmangan ditoy. May kakitin, agpilitan iti kanenta. Diyak kayat dito'y ko na. Mapantay ti class a restaurant. Ijay ti kayat ko a panganan. Anya? Umay kan, pumanautan dito'y. O anya, nabsog ka kadimot laan? Wan. O, apay nga rod akas laalanganin ka iti songbat mo. Wan ata. Jakmut na enjoy ti kinanta. Jakmut mauawatan no anya dayjay. Wala tana iruwam day tabuksit mo iti makmakan iti turo-turo. Saan nairuwam iti sosyal a makmakan. Ha? O sige, inumaw mo na ita drinks mo. Ay na, inminom akon iti danom, husto dayjayan. Jakmut la na irwam nga umininom iti soda. Si kakit di ati uminom iti danom. Saan apasig a soda latan tin inumam. Wano anya pa'y dita klase ti soft drinks. Nairuwamon ti dilak iti addaraman na no uminumak. Iso kayat ko, no uminumak, addamaramak. Jak kayat ti plain water. Madimot ti kasta ka na yun. Madian no awan ti gatang mo. Ngam no adday gatang, mayat nga Rodrisa. Ha? Mabit lang Mapanak lang iti smoking area. Makasigsigarilyo Ay sus, ikatumon day ta abisyong. Makadadaol lang iti salon at day ta. Adula amin dayta. Nagadunto pa'y tilim makay kan bimakat ngagsigsigarilyo. Nagbiag damot iti napaot. Isungawan dayta. Agsigarilyo akyat di nga ginga iti kayat ko. Taadamot igatang ko, bestie. Ada trabaho ko agur-uray kanya. Kat makatrabaho ak nga agingga iti kayat ko. Kat masukatan to amin ang magasgastos ko ita. Tanagadupay mo't ti aldaw nga agur-uray. Michelle, Isungarod nga agtrabaho tayo. Tapno gatangan tayo amin. Kan enjoyin tayo ti agbyag. Nang ro na kanya, tamagatang ko amin na nakayat ko. Talakalaeng amasubot ko dagiti gasgastos ko. ay, Sige. Orayan naklabit dito Tainak pa'y agsigarilyo. Nagadumot din dagit-dagit at gatang yung ni Michelle, bakit? wan kasla danom nga agay ayos ti kwartana. Kasla awan bibiyang na nga uray dakil ti magastos na. Sa bala talaga tada kwartana. Imbagamon, enjoyin na langan ti biyag na. Wan nga rod. Bilibak mo ita napasayat na ti biyagda. Napintas kami ti trabaho na iti abroad. Anya nga min ti trabaho na ijay. Agtrab-trabaho ka no iti may sa akumpanya ijay. Iso napintas ti sweldo kan trabaho na. Nagdakil nga ro ti sweldo na. Bakit? No, saan ka siguro anak asawa dagos kanya? Napintas kumamot ti biyag mo niya. Sige, rugyan nakmanin ako nak. Saan ta na panunutin tinapalabas? Ti rumba nga i-focus ta, kat ti agdama.
Tabayat ama ipapaayan tapay itipig sa kansalunat. Nagdakkel mo't agundaway dayta, tapno pasaya atin tayo tibiyag tayo, lakay. Nana, adda kayo matgayam dito store. Wad man balasang ko, adala ang tigatangag. Ayun gayam, nagbiit ti aldawaan niya. Agsubli ni Michelle iji abroad. Wad nga rod balasang ko. Nagpaspas at talaga. Saan mi pa'y ana ipapas ti kaadda na dito'y Pilipinas? Sapay kumaata. Maikat na nagitibisyo na iti kaadda na iji abroad. Ha, naglaing ngamin ngagsigarilyo. Kan grabe, saan ang mahilig amangan iti healthy foods kan mainom? Ay naku namon balasang ko. Day tati parikot mikin nila kay, tadi na pulos denggan ti pamagbaga. Siyak ti maamamag, tadi namot an-anad ang ti bagina. Sana pa nakibiyang anana, ngem nagastador pay. Kasla danom nga agayos ti kwartana. Ay, maisapay day ta balasang ko. Iso asapay kumaa. Tagbaliwan ni Michelle iti panagsublinan iji abroad. Nang runa ket adayon ton kada kami. Awan kami amang kitkita ken kuana. Ay na, aapay nga takas to'y tiriknak. Oray sa anak mo't anabambanog iti trabaho ti panagkunak. Apay nga yakas la nalabos ti banog ko. Inak man ket di agpagna. Yaw-awan ko ti kasto ariknak. Ni. Apay nga ya. Kasla nagrigat ti umaddang. Ha? Bimlumot gaya man dagiti sakak. Apay kastoy mutan. Hello, Carl? Michelle, mabalin ka din nga awisan ka mga ni Terwar. Ha? Carl. Amok kami nag-game kay ti makmakan gan mainom. Iso asikaman ti awisak, kalpasan ti nagatitog at trabaho ng agmalmalam. Pasensya kan. Ngam, madmadi tiriknak. Ha? Apay? Jak mo't amo, Carl. Jak maawatan da ito'y ang mapaspasama kanya. Imbag tayo mayak dito'y pagnana idam. Manong aminan ni Aldaw asaan ka simsimrag? Maululawak amin. Aglalaw tiriknak. Jak amo teramidag. Sabsabaling nga rodon ti langam. Kalat matan nga imbal ka. Carl? Napan ka kuman iti ospital. Imawag ka kuman iti ambulansya. Jak aminan amo teramidag. Tamad maditiriknak. Jak makapanunot ahusto. Ipan ka lang iti ospital. Emergency daytan. Iso asaan na masapul ti appointment. Talaga asabsabalin ti langam. Apay anak kasamag ti kastoy kanya. Michelle, patib karam tiriknam. Laglagi pong adda ka dito abroad. Kasano apatib karakteriknak? Kat nadadaal kayam ti kidney. Kan diabetic akpay. Michelle. Matayag ka din iti mabiit, Carl. Gagsaw iti kasta. Adapay mo ti solusyon iti dayta. Kasapulan na madialysis ka. Iso pa nagkunak. Kasayatan na agawid kan iti Pilipinas. Ta saan ka matla makatrabahon. Sigurado pagsardeng da kan nga agtrabaho iti kumpanya pagtrap-trabahuam. Ta saan ka na fit.
Anya matanday ti anak pampanagag. Andang agpaiso ti kwartak nga magsakitak matan. Ah, Kasano pa yung makatrabaho kitan? saan pa yaday ti panunutan? Di ka agda nagtatulungan kay ti panagawid mo di Pilipinas. Anyan dayta ang agbambanagam anak ko. Nanang, Agpaagas ka anak ko, tanay. Sabsabalin ti langam. Agyelyelo ka matan. uwan nga rod tatang. Matayak samot na ni ti mabiit. Ay saan? Di kagsao iti kasta. Adang agpaiso ti kwartak. Ngam pagpagas ko lang. Imbes nga enjoyak ti nagbambanugak. Patib karem ti pakinakam mo anak ko. Dumawat tayo iti kaasi ti na Marsua. Nanang, Masapol nga agpakita ka iti doktor, anak ko. kastoy latan ti taray ti biyag ko. Saan agbiag no saan agdialysis. Tanadadahal matan ti kidney. Saan na mabalit na ito ay Jack Macklon. Nadadaan lang nga ron ti kidney. Anda pa'y sakit ko iti atay. Apoy akastoy mo tanti nagpambanagan ti biyag ko. Jack Macklon da ito ay Jack Macklon. Ipikton day ta ti panangabusom iti bagim, anak ko. Nalabas mo't nga men ti panagbisyom. Di ka puos manganan iti natnatan. Di ka uminom iti danom. Talaga ang nagagaran ti bagim, anak ko. Apay nga ruda nagado dita tinagado ti bisyo da. Ngamlim makay kan bimakat damat. Apay nga yasyak nga ubing pay kat kastoy matan tinagbambanagag. Apay, tatang. Mario, inaktarong karan ni Michelle iti ospital. Ore siya, umayak mat. Kahit ko makita ni Michelle. Sige nga ron, agrubwat kan tamapantakitaan. Kasimot na jagayim mo. Wan nga ron, nagpigsa lang idi na odi ang panagkita mi iti. Ngam kala at mutan ti panagsakit na. Awan ti makaibaga talaga, no niya ti mapasama kiti masangwanan. Mario, No napigsa tayo ita, saan tayo mabaling ay pasindayag ti mapasama kiti kabigatan na. Ta di ti ammo ti kasasad tayo iti daytang aldaw. Besti, nagkutong kamutan. Bestie, Nagadumat gaya man ti sakit mo. uwan nga rod. Nagtrabaho ak nga agpaiso. Nga maramatak lang gayam iti panaka-ospital ko. Besti, Kunak no tuloy-tuloy ti amin. Ngam saan mo't gayam. Nagpintasan. Nagmayatan ti robot ti amin. Ngamapaya nagpanagakagastoy. Agpaimbag ka, Michelle. Kasapulan da kadagit iti dakkel mo. Dayta nga rod kat. Nagpintasan. Nagmayatan ti robot ti amin. Ngamapaya nagpanagakagastoy. Agpaimbag ka, Michelle. Kasapulan da kadagit iti dakkel mo. Dayta nga rod kat. Nagpintasan. Nagmayatan ti robot ti amin. Ngamapaya nagpanagakagastoy.
kasapulan na. Ngam kasto'y matan tinagpanagan ti amin. Kasano pa yung matulong akida. Tagasto'y matan ti kasasaad ko. Jakap mo no hinton bigat. Wano hinton maminsan na bigat. Katumang angas akpay. Kasanon dagiti dadakkel ko. Mario. Risa. Michelle, Naimbag kayo, pay. Tauray awan makukwartayo. Kam nasalun at kayo ngagpadpada. Makagaraw kayo. Mauawir yo, dagiti anak yo. Angam, siya ka. At nangagpaiso di kwarta kita. Ngam gapoy tinagdakkel ang magastos. Hindi pa nagpapaagas ko. Sigurado maibos amin tinabat-pati ang kwarta. Tadyak ba't nagururnong? Tadyamog. Agnanayo na napigsa ang amanggad. Nga agtrabaho. Nga nagpatinggan ti amin. Nana, tatang, amok amarigatan kayo una yan. Iso nga irward ako di ospital. anak ko. Saan ang mabalin nga irwarda ka akasta ti kasasaad mo, anak ko? Un anak, kasapulan nga agyan ka diti ospital. Tapno mamonitor dagiti doktor ti kasasaad mo. Mawanan ti kwarta tayo pagpaagas ko. Amo ka na ibusan tinabat-bati a kwarta. At dapay matidaga tayo nga ilakok tapno pagpaagas mo, anak ko. Saan, tatang? San? Yun nga ilako ti dagayo. Diyak kaya tama po kawa. Ngawan na pulos ti mabati kada kayo. Anak ko. Anak, Pakawanan dahak. Nana. Tata. Anak. Ingkar-karik. Kapag namayan kayo. Ramsan kayo mat. Anag namay. Tasyak mat. Tinasasikaso yun. Anak. Siguro. No dim nga gaklaan, iti pa magbagayo iti. Adyak baybayan ti pag-ik. Adyak agbispisyo. Adyak aggasgastos. Iti awan kaisas ka na panag. Talabit adyak nagsakit. Kat makatrabaho aklat ta. Ngagin ka ita. Anak. Michelle, Nalipatak. At ipudpud no akinabaknang. Kati salun at tayo. Tano adarikrik naan tayo. Saan tayo mata makatrabaho? Iti husto. Saan tayo? Amaaramid. Agiti kay-kayat tayo. husto ka. Anak ko, iso akayat ti Diyos, asalwadan tayo matlaeng dagiti bagbagi tayo. Saan arumbeng nga abuswen tayo iti awan, kais-iskan na abanag. Di na kayat arugitan tayo dagiti bagbagi, ken panunot tayo, babaeng kadagiti dakes abisyo. Dati rumbeng abisyo tayo, ket ti agaramid iti kinaimbag.
agsirbi tayo kang kuana. Tapno maya dayo tayo iti pan nakaisagmak tayo. Tauray kayat na ngagbiag tayo iti napaot. No abuswen tayo matinted na abagi tayo. Da tayo matlaeng tinangsapaul iti pakaisagmakan tayo. Kat no napigsa tayo man nga agtrabaho ita. Di tayo matamaw ti mapasamak iti kabigatan. Iso nga awan ti rumbeng nga ipasindayag tayo. Iti na ito'y abiyag, anak ko. Oh, Ay, tata. Isa. Basol. Umadlang ti amin. Awan. Ti sino man. Apabasulag. No, di. Magigmatlaan. Isa. Pagkawanan no pumanawak ngawan man natin maibatik kada kayo parikot lang timpay ko nalipatak at saan tayo nga igam tipyak tayo Anak, pasensya kayo. Alawan. Michelle, bakit? Michelle, Nagsalungay-ngayen ti anak ka. Michelle! Michelle, anak ko! Michelle, anak ko. Una yan, nagsama mo yun nga imbati na kami iti amam. Dini pulos tinamtama. Anak kami ang nadakkel mo ti manglamay. Kan mangitapon kan ka. Michelle, anak ko. Galacia Kapitulo 5, versikulo 21. Panagiinapal, panagbarbartek, nalabas a panagragragsak, kanda dumapay akas kadagitoy. Balaagan kayo ita akas panang balag ko kada kayo idi, adagiti agaramid kadagitoy, didan tumairaman ang makipagyan, iti pagarian ti Diyos. Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, ngagingga iti 17. Diyo ammonan yan to ti panagbiagyo intun bigat. Ngamin, mayarig kay iti angep nga agpukaw kalpasan ti apagdarikmat a panagparang na. Kastoy kumakit diti sa wanyo, no ipalubos ni Apo Diyos, agbiag kaminto, kat aramiden minto daytoy, wenno dayjay, ngem natangsit kayo met, napasindayag kayo, dakes amin ti kastoy apa nagpasindayag. Ngarod, agbasol ti tao a di mga ramid itinaimbag, nga amuna amasapol nga aramiden na. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika John Dupais Jr. Isursurat
Kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo, nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here